Okay, o bueno. Mga tugang report tayo. Nasa linya po si Jimmy Nasalita tungkol din ni mga tugang sa tulay na binayaan kang kontratista dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Hello, Jim. Good morning, Jim. Yes, salamat, BP. Maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Masarong bulan ang dai ni nagtatrabaho sa duwang tulay sa barangay Tagpo sa siyudad kan Ligao. Saro inurulag na kan kontraktor asinigwan na nga ni Ninditor mantang an sarong steel bridge, saro pang proyekto. Dahil maintindihan ko nini babaklason o iwawidening dahilan sa haros nangaya-kaya na ang mga materialis sa lugar. Ang mismong mga residentes kan barangay napapangalas dahilan sa summer ngunyan kutana puga-puga ang trabaho kay ni alagad day masabutan kunata tinuruwadan ang duwang darakulang proyektos na initabi bibe. Iyo mananggad ano? Bako pa yan bibe. Makikuan mo tabi chard duman sa tulay bako dyan mo na sa tinampo. Bako ini? Iduang issue ini tabi bibi niya. Tulay ngo na. Tulay. Sige daw. O yan ang tulay. Dahil lamang patinin karatula, unong sa detalye kan na mga proyektong ini, basta binarayaan na kan mga trabahador. Iyo mananggad ano? Ini Jimmy na pig-agihan na, ini yung steel bridge, so parte ini kang ditor, tama? Ang steel bridge, saro yan at tulay. Na sabi, babaklaso na ni steel bridge o wideningon. Okay. Ang sarong tulay na naman, naggibo na nin ditor na kung mag-uran, mag-tig-uran, o yan ang kontraktor Then hiling ko, continue mo lang. Tako nagiling, go ahead. Ngunyan, kung mag-uran, suditor, ababa, mababara sa tulay, sa'yo na madalagan sa tubig. Okay. Duwang tulay, pareha sinitabi binarayaan na. Saan tabi, Jiman, exactly? National Highway ini? National Highway going to Piodoran yan. Haling Ligao, Piodoran Road, Haling Ligao, oo. Pangyayari sa mas grabe ining may ditor. Ining na konkreto na ditor, ining kataning ang tulay, di ba? Gusto sabihin, pag natapos ang tulay, i-condemn ini na ditor. Oo. Gari kaya ang pagkabugta kang ditor, gari permanente ng tinampo. Gusto man yan. Iyan natin. Nangaya-kaya ang mga materyales, sheet pile. Wala naman nagtatrabaho ni sir, wala kitang nahiling daw man na nagtatrabaho. Pangyayari, sandali ang dimeta, inot ko lang ha, tamapon kita sa DPWH ha. Saro, exact location kan Saro? Tagpo, parehas Tagpo. Ligao Piodoran Road din, ano? Oo. Ligao Piodoran Road. Okay. Duwang sarong lugar, sarong agihan, duwang tulay. Duwang tulay, magkasunodan sana. Okay, magkasunodan. Kaso rin pa ni Tabi Jim, ano yan, sarong bulan na. Nabinayaan. Pero kaso rin ni Gerpin na trabahoon. Basta estimaton, masarong bulan na. Hindi aloy na, tama lang nga ini na kuan, ini nga ni na ano ini, ining ditor. Matagas na, papigagihan na ba ko? Aloy na. Papigagihan na, dumana nagagi sa baba. Duwang issue ini, BP. Pero aram mo, Jimmy, may nare-report ako sa footage mo na pinadara sa kuya. Ang napapaluha pa ako, ang klase kan tinampo, luwas ang graba. Binaraya na nga ni. Pero ang taon na ining ginibong tinampong ini, naluwas. Ito ba naman yan, Pipe? O yan na tinampo, duwang issue kayo ni. Sige. Inot sa duwang tulay. Ni sarong tao dahil nakita ni inabutan sa nasabing lugar. Ikadawang concern, kan mga tao sa barangay, mga magkasurunudan na road reblocking. Wala to OBP. Ang road reblocking, mga kwadrado, mga metro kwadrado sana. Big tuturuki. Ang tinampo, pahilingan mo, physicalmente, dahil mati problema. Big tutuki. Baka tuki kukudal-kudalo na suarog magadigdi sa Lugan Bypass Road, kukudal-kudalo nin ribbon, pagkatapos, pagkakudala, nilihaon
purong simento. I-post mo daw tayo, Chard. I-post mo tabi, Chard. I-post mo, Chard. I-post mo. Dugulpi yan. I-address mo tabi, Chard. Kini, Chard. Sige. Pag-abot naman sa may karatula, Chard. I-post mo tabi, Chard. Sige. Ayan, tata. DPWH, Department of Public Works and Highways, train our road to progress. Bil yan. Yun nakasurat sa hampangang kantulay. Nababasa mo ba yan? Na binayaan kan mga suspitsad, kan kontratista. Ayan na, road reblocking. Igwa kitang nahiling na nagtatrabaho. Totoo yan. Ining tulay andae. Aha. Diba? Ang nang bagang panahon na summer, ina dapat natapuson mo trabahoon. Tanganing madali ang pagpatagas kang simento. Iyo nga yan, pigahanap naman kan mga tao. Datawag at pinundan niya. Nagkawara na sa mga nagtatrabaho. Pare, pag-abot niya kitaguran, andito na yan, tababa, kaysa duman sa ulit. Magabaya, ano dyan? Maapawan tubig. Tapos, mababara sa mga ragpa. Pag iyan na inanod, magaba, magibo ka naman kimagong dito. Gasto na naman kang gobyerno. Pag na natapos, ang tulay na ini. Salbatana. Pundo man sa mga tulay na binayaan, bibe, pasiring ka digdi sa from Tagpo, Sintrong Tagpo, umatras ka pa Sintrong Ligaw, Barangay Santa Cruz yan. Iyo naman ngunyan yan ang mga proyektong dahil masabutan kan mga residentes kan barangay. Kunataan tinampo, konkreto dahil man ki mga batak-batak, pigbabatak na kanjak hammer, pagkatapos lilihaon ki purong simento. Iyo mo, Jimmy, ako, pag-imagine kong sa imong tipig tataram, may tinampo na tiniktik, ginakamer. Tiga-tiniktik nga ni. O pagkatapos, pipalis, kip, simento. Puro. O, niya pagkapuro, malaw ni, nagtaranggal na baga. Ang reaksyon kan mga tao sa barangay, gari niya nagkakarawat ang DPWH as in contractor kayo na eh. Ay, sus kong pangyari sa mga baka. Nag-drop by ang DCGB nyo sa DPWH District Office. Ano ang sabi? Digdi sa Paulog. Sinabi ni District Engineer Salome Sartilio na bako ninda project ang nasabi mga patrabaho. Sa region? Imbes region ang nakakaaram kayo ni. Okay. Digdi niya ito napagaraman, Bibi, na maski palan ang Ligaw City PNP, nagkukondosir na nin inquiry. Kaya no? Nagkukondosir na nin inquiry, naghapot na sa district office kan DPWH. Sa kung ano na ang istorya, sa likodan kan biglang pagkakapundo, kan trabaho, sa duwang tulay, alagad ang pag-ulag, asin pag-irahay kan tinampo, nagpapadagos. Pati ang pulis gusto na mag-investigate. Nag-investigar ka na ito. Kapag araman, nasayaan Ligaw PNP nagtutumar parte BP sa pag-uupit ka ng istorya, kaproyekto, dahilan sa maski pulis, nakakaresibinin mga reklamo na dakulan pigdidirita ng magkadiresquido, mantang susog sa record, baliduan ng motorista ang nagbuhis din buhay sa nasabing proyekto. Diyan sa lugar naan? Tamang kwan man sana mga ribbon-ribbon man sana, pagkabasa sa diklo, correct. Sang naong kang duman sa tulay. Correct. Ang ginibo ni District Engineer Salome Sartilio, pig-repair niya sa DPWH region, ang mga pulis sa sendang follow-up, magin ang DCGB News, pig-repair man onong sa kapaliwanagan, yan sa region, kung binarayaan ang duwang proyekto, asin ang sarap pangapot, na DPWH na solamente makakapagpaliwanag kayo ni, kung pigtuturuki ang mga tinampong, physicalmente, dahil manin mahiling na diferensya, so sinagay dan makapagtaram kayo ni, kung pigtutuki, pakatuki, kukurudal-kudalon, nahaplasanin porong simento, dahil babaw. Ano ang gustong sabihin kan mga proyektong ini, kan DPWH region. Nga na hinaplasan ki simento, maputi on, reparo na purong simento. Pag dinalagaran ayang ki truck, mga ay sus ko, igo nga ni ki gari so, pag ilingon mo, gari na kunab ki langka na nabaklas. Arali po, man sa napate, kurukuradrado, bipe. Grabe man. Paro na, sus ko, dapat mahiling ni Secretary Mark Villar. Pero kantidad ka. Tawara man mga billboard duman. Ta requirement iyan na may billboard, kantidad, no rin matatapos. Kontraktor, completion date. Dahil mo man maapot yan, tawara man ang magapagkairis. Nagatrabaho man sa nangyay kami digdi. Di man sa tulay, wala ka naman maapot. Tawara naman nagatrabaho. Wala ka naman kimailing pating tao. Malinigong pati ang kuwan.
Karali po to, ng gilid paguna mo, winay-dining. Ano do ang masabi ka ni kung kan ni Mayor, Mayor, sa bagay, National Highway ni? National ini, dahil man National ini. region ang makapagtaram kayo ni Regional Iyo. Office ng DPWH. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Kung ano ang Italy ka, Jimmy, pabor ako sa DPWH, ano na, dagon tada. Anong simbag kan DPWH? train. Pabor. Aya. Ilingon ta daw inita. Ang marating di, kung may magkadiriskwado. Pero kung may madiskwado dyan, May nagada na nga ning duwa. may nagada na nga ning duwa, ano yan? Ay, sus kita minagiribo. Dapat iyan, di ba? May project monitoring iyan, baga bako. Mo sabi yun, ang paghali May dyan check, kang contractor Jimmy, posibleng may bindi, ini aba ko maging conclusive ha? Pero posible igwa, yung bendisyon, ang gobyerno, ang opisina, kan gobyerno nag-implementar ka. May safety officer dapat nga. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Pati si Ma'am Lucy Patigaro, nalibong na. Then, nagring na sana. Salbata ng pagkamundo, manadi. Okay. Mana? Okay. So, yan na yan. Okay. Dahil manintindi kunwari niyan katarapos kung kuturukiro niyan gapos. O dahil, kunwari matatapos yan. Mga proyektong yan. Ano Nasamer ba na yan? summer ngo niyan, supposed to be, sabi kan mga residentes naman, nagtatatpig na trabaho ngayon yan. Dapat, Correct. dahil man ngayon kami nahiling na Correct. dalagan kan proyektong yan. Oo. May bako duman dahil, o yan o, malinaw o. Oo. Wala ba? Wala ba? Dahil ko napanggiton. Jimmy na salita. Malinigong pati so mga nakalistang pangarang ng kontraktor.